Радуга культурӑпа курав центрӗнче ачасене мухтавлӑ ентешсем пирки кӑсӑклӑ каласа парас тенӗ. Ҫавна май ҫӗнӗ проект пуҫарнӑ. Унта ӳкерчӗксемпе, калавсемпе анлӑ усӑ курса медиа-экскурсисем ирттереҫҫӗ. Ырӑ пуҫару социаллӑ проектсен конкурсӗнче ҫӗнтернӗ. Ӑна пурнӑҫлама Раҫҫей Президенчӗн грантне уйӑрнӑ. Ӗҫ Раҫҫейри чи лайӑх 100 проект йышне кӗнӗ. Вӑл Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарти, ытти районпа хулари 9000 вӗренекене, 300 ытла педагога пӗрлештерӗ. Радуга культурӑпа курав центрӗнче ӗҫлекенсем пуян та паха материал хатӗрленӗ. Ачасемпе тӗрлӗ экскурси ирттереҫҫӗ. Чӑваш Енӗн паллӑ ҫыннисен пултарулӑхне тӗпчеме ятарлӑ тетрадьсем парнелеҫҫӗ. Пире паян ҫакӑн пек ӗҫ тетрачӗсемпе паллаштарчӗҫ. Питӗ тетрадьсем интереслӗ. Кунта ачасем нумай япала пӗлӗҫ. Кунта вӗсем Чӑваш Республикин паллӑ ҫыннисемпе паллашӗҫ, спортсменӗсемпе, музыканчӗсемпе, художникӗсемпе. Ҫавӑн пекех кунта вӗсем ӳкерме пултарӗҫ. Николай Ашмарин, Никита Бичурин, Константин Иванов, Надежда Павлова тата ыттисем те мӗнпе палӑрнӑ. Вӗренекенсем кунта чылай ҫӗннине пӗлӗҫ. Экскурсисенче пултарулӑх ӗҫӗсем, пуҫватмӑшсем, вӑйӑсем кӗтеҫҫӗ ҫамрӑк тӗпчевҫӗсене. Сӑмах май, летчик-космонавтсем, писатель-поэтсем, Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫисем пирки уйрӑммӑн каласа кӑтартӗҫ. Проект тӗрлӗ ӳсӗмри ачасене интереслӗ пулмалла. Ачасем Чӑваш Республикин паллӑ ҫыннисемпе кӑна анчах мар, вӗсем хӑйсен тӑванӗсемпе тата ҫывӑхрах паллашӗҫ. Вӗсем мӗнпе палӑрнине тӗпчесе пӗлӗҫ. Ҫавӑнпа ҫак проект питӗ интереслӗ тесе шутлатӑп. Пысӑк ҫитӗнӳсемпе палӑрнӑ ҫынсем кашни ҫемьерех пулма пултараҫҫӗ. Ачасем вӗсен ҫитӗнӗвӗсене тӗпчесе, ӳкерчӗксем туса е мультфильмсем хатӗрлесе проект сайтне вырнаҫтараҫҫӗ. Ҫакӑ Чӑваш Ен чысне ҫӳле ҫӗкленӗ ҫынсен ырӑ ячӗсене асра тытма пулӑшӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Наталия Егорова, Михаил Солин.